Efo'r sausages sexy yn y bag, nôl â fi, gwcio yn y fflat. Dwi am smocio hein ar y barbeciw efo pren ceirios i roi lliw coch cwl iddyn nhw. Tan y mood, baby. Ac efo blasa mor anarferol yn y sausages ma, dwi 'di nol toppings cwl o'r siop Oriental rownd cornel. So dwi'n dod fewn i'r gegin i hitio'r hot dogs 'ma efo toppings next level. Ali, be gynna fi fama? Dwi'n mynd am surf and turf vibe. Gynna fi dehydrated shrimp yn fama a ti'n ffrio heina off. Umami bomb, crunch, boom. Cadwy Cymreig, llun bach o cennin, torri nhw fewn i strips, ffrio heina'n crispy crispy. A fama, gynna fi bonito flakes, tuna flakes, cael eu ffermentio a smocio. A os da chi roed i trio hein, Dach chi'n methu allan iawn, mae'n stunning. Yr unig ffordd fedra i disgrifio nhw, maen nhw fatha rhyw delicate cross rhwng anchovy a'r bacon fries crisps 'na o'ch chdi'n cael yn y pub back in the day. Ond i cychwyn, anchovy mayo bach. Fewn efo dau melynwy, dim bach o mwstad American a anchovies. Hand blender. A just slow bach efo'r olew. A na chdi. Anchovy mayo. Efo American mustard. Dwi'n ffrio'r shrimp off efo past chili am fwy o gic a ffrio'r cennin hefyd. Ar ôl munud bach, mae'r shrimp a'r cennin ma di mynd yn mega crispy. Iawn ta, mae'r sausages ma di bod yn smocio'n braf am ryw hanner awr. A hynna pam dwi yn lyfio smocio sausages fi. Yli lliw ar hynna. Amser i fildio'r ci poeth next level 'ma, a ma'r sausage i bun ratio yn berffaith. Mlaen efo'r mayo mwstad anchovy, a dwi yn lyfio sos coch ar hotdog fi. Y shrimp chili crispy, mymryn o parsley, y cennin crispy, a'r bonito tuna flakes. A 'na chdi. Flame Baster Steak Gyllenhaal Special 'di smocio ar y to efo bob fath o fusion. Waw. Dwi roed bod mor proud am hotdog. Iawn ta, na i stopio admirio work of art fi a smasho hi. Sa ddim ffordd sy ddim yn messy. Waw! Dwi rioed bod mor buzzing am sausage. Mae mor juicy, mae'n explodio yn ceg chdi unwaith ti'n brathu fyny'r croen. Mae'r smokiness yn hitio chdi. Mae'r anchovy mayo 'na efo American mustard, stunning. A ti'n cael crunch ar ôl crunch, ti'n mynd ar fatha rhyw texture a flavour roller coaster mewn un brathiad.